Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Kanal 7 ekranlarının sevilen günlük izlerinden olan Kan Çiçekler dizisinin başrol oyuncuları Bariş, Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni görüntüler geldi. İkili birbirinden muhteşem kareleri sosyal medya hesabında paylaştı. Fotoğraflar hayranlar tarafından büyük ilgi gördü. Fotoğraflara kısa sürede binlerce beğeni ve yorum geldi. Biz de bu güzel görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarız videomu beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.